latest Mercedes Benz inazangotulukira kumuzi wina kwa magwira boma la Machinga ili wali kuposa yana madimbo. Ana anasiya kusewera maso tongo, midala inasiya tinkhani tawo tabodza, aliyense ndi kusala ndi funso limodzi lomwero, amene yuyu ndiye ndani kumudzi kwathu kuno. Galimoto inakayima pa shopu ina yogulisa nkhuku, na majika amene yuyu anatuluka muchokwera chopumacho atavala ochi yonyezima, nkhope yooneka kuti zigege zikumutalikira. Analowa mu shopu ogulisa ndi kuziwanso zoti mwalo wa akamuna muno akununkhira ulemu pamene paja. Mwamantha ogulisa amatoga anapereka moni, mwazwera bwanji wakulu. Bwana anafunsa nati, nkhuku ndi ndalama zingati? Ndimapanga 20,000 kwacha pa imodzi bwana. Bwana anayankha ngati 20 pini sinali kanthu nati okay. Ndipo ananena chinthu chomwe chinamupangisa mtima wa matoga kusuntha m'malo mwake. Tawerengani nkhuku zonse zomwe muli nazo, kaya zili kuseli zonse nditenga. Matoga anafunsa nati, bwana zonse ndi zambiri tu? Inde ndilipira, ndipo ndilipira 25,000 pa ina iliyonseyo. Matoga anaona ngati moyo wake wasinthiratu mpaka kalekale. 25,000 nkhuku imodzi, wow, apa ndikhala ndapita basi. Ndipo anagulisa nkhuku zake zonse zokwana 200 kumucha. Anapanga haya la galimoto ndi kulongeza nkhuku zonse mmene momo. Ndipo asanachoka anati, mmawanso ndibwera muyesese mukhale ndi nkhuku zokwanira, komanso kuphatikizapo ndizizagula nkhuku imodzi 30,000 kwacha, koma ndikufuna nkhuku zokwanira 1,000. Matoga kukamwayasa kuti ndi mwayi wanji umene uwu, apatu ndiye mulungu wanga wapereka pamanjadi. Bige anakwera galimoto nkumapita. Ndipo matoga usiku watsikuli sanagone, ati izi ndezi ndikukomola izi. Mawa amodzi amango wabwereza pakamwa pake, 30,000 kwacha, nkhuku imodzi 30 pini. Tsiku lotsatira makhowa anagundika kuimbira anthu omwe ankawadziwa kuti amugulise nkhuku kuderalo. Mayi Maunde amagawa ndi ena onse kumene koko, ndipo anakwanisa mwamwayi kutolera nkhuku zomwe zinkafunika zija 1,000. Abwana monga mwalonjezo lawo anatulukira nkulipira zonse nkukweza chigalimoto. Ndipo asananyamuke Big amene yuyu anasiya mawu nati, mmawali ndili kunonso ndikufuna nkhuku 2,000 kuphatikizapo nzakugulani ma 40,000 imodzi. Mmuzi onse unaoneka ngati wapenga misala ndi zimene zizi, ndipo nkhuku imaoneka ngati yofunikira kwambiri mmuzimo. 40,000 nkhuku imodzi, amayo anateno anthu a mmuzimo. Komano after maminutes ochepa manthano anamugwera Matoga nati, ngakhale ndikunyadira nkhuku zonsezi nkumakazipeza kutiko, anzanga ozungulira kuno ndiye nkhuku ndawachosa kale. Kenako Matoga anasonkhanisa muzi wonse anthu onse nati, tamveserana anthu inu muzi muno, mana atigwera chikhwaya china chikugula nkhuku imodzi pa mtengo wa 40,000. Anthu 40,000? Anthu chimwemwe mu mtima mwawo anthu ena omwe sanagwirepo 40,000 pakamudzipo. Basi tu muzi wonse analikalikiliki kusakasaka nkhuku ngati akusaka golide. Anasaka pena paliponse, komabe sizinakwanebe mmene zinkafunikira 2,000. Ndipo wina amvekere pali famu chapafupi ndi mudzi uno uko, ndipo chikhamu cha mudzi wonse chinakhamukira kumene koko, namupeza mkulu wina yemwe anali kufamuyo nati, kodi mungapezeke ndi nkhuku zokwana 2,000? Munthu wakufamuyo anati, komano tu dzulo lapitali wina wake wochokera ku town anazandigula nkhuku zambiri, ndipo mmawa akuti akubweranso kuzaola zonse, ndiye sindingakuguliseni. Anateno mkuluja kufamu kuja. Anthu ammuzi anapempha kuti chonde inu tiguliseni ife, chabwino ife tipereka ma 35,000 pa nkhuku imodzi, tipaseni nkhuku zonse muli nazo. Mwini famu ankapanga ngati sakufuna, komabe anavomera. Ndipo anthu aja anagula nkhuku zonse kufamu kuyela kuti mpe, kopanda even nkhuku imodzi ndi yodwala yomwe. Mmawa lino ndiye tipha makwacha sizinaoneke, anateno anthu ammuzi. Tsiku lotsatira Matoga ndi gulu lake anali akudikirira Big Man. Kummawa kunadusa, masana nkudusa, mpaka so usiku nawo ndikudusa. Big Man kulizi, Mercedes Benz ya redi osaonekanso. Siku linasanduka masiku awiri, ndipo masiku atatu nkusanduka wiki. Abwana osabwera, mitima yathu ideke.
abwera ndithude abwera, koma ndiye angabweredi za daladala kunali zibige osaonekanso. Ndipo kenako chilungamo chinatulukirano poyera, chilungamo chowawisisa zedi, chobaya ukachimva. Famu ija anapita kokagula nkhuku ija sinali ya munthu wina wachilendo ayi, koma inali ya chikhwaya chija chodzagula nkhuku modulachi. Inde chikhwaya chimene chija sichinkabwera kumuzi kuja kudzagula nkhuku ayi, koma chinabwera kuzapanga chinthu china chake chomwe chitakudodomeseni mukachimvesa bwinobwino. Chikhwaya chimene chija chinabwera kuzalenga nkhani anazazipanga nkhuku kumuzi kuja kukhala ngati chinthu chofunikira kwambiri, cholinga nkhuku zidule pa market pang'ono pomwe amazawagula alimi aja. Anapangisa anthu a mmuzi uja kukhulupirira zoti posachedwapa alemera ndi nkhuku, ndipo atawagula nkhuku zija anakazisiya ku famu yake ija. Atakazisiya ku famu yake kamba kachikhulupiriro cha anthu kuti nkhuku nonso pano ndi high demand, zinapangisa anthu aja kukagula nkhuku zomwezo ku famu kuja koma modula. Nkhuku zonse ndi kuchoka ku famu ya mkulu uja, mkulu ndikulemereratu pompo iye ndikusowa. Anthu a mmuzi ndi kutsala ndi nkhuku za nkhani zomwe sangazigulisenso. The big money ndiyo inapanga profit yochuluka. Ndalama zija ankawagula anthu nkhuku zija yonse inamubwerera ndi profit pamwamba pake ya ndi achina amatoga ndi muzi wonse nkutsala ali kakasi. Phunziro langa mu nkhani sila nkhuku komanso sikuti izizi zimachitika kumuzi kokha ayi, izizi zimachitikanso kumatauni, zimachitikira even anthu ophunzira kumene amene akuzitcha kuti anaphunzirawo. Umumu ndi mmene anthu ochuluka akukololedwa ndi makampani ajuga omwe akumatchedwa kuti ndi ma betting companies, my crypto, hype stocks, market operators. Anthu awawa amakulonjezani kulemera mwachangu kwinako nkumakupasani ni kandalama ili fake business opportunity, koma pamapeto pake inu musakudziwa amakhala akukuchotsani pang'ono mbali inayi nkumakupasaniso ni kahopo yoti one day muzayiphula zaka nkumata tanu tosawerengekato nkumapita pakadusa nthawi nkuzamuwinisako munthu wina wake. Cholinga musafoke enanu muzikabe ndalama zanu pa iwo mimba zawo nkumakula, inu kasalale kokhako kokhala ngati kopemphako nkumagawana nawo iwo ndi false hope yomwe anakupatsani. Mkwizi sindiye mdani weniweni ayi, mdani weniweni ndi maganizidwe ofuna easy money. Achina anditola chikwama as if ambuye anu anatolapo chikwama cha ndalama kale. Dziwani njira ina iliyonse yooneka kuti ndiyopanga profit fast easy mosavuta, dziwani njira imene yoyo sindalitso koma ndi juga. Munthu uja olemera sanapusisa anthu akumuzaja mwa force ayi, koma anawapusisa powapasa ziyembekezo zaboza. Ndipo msampha umene uwu ndiwo msampha opya dziko lino lapansi, ma false hope. Mukakhala ndi zikhumbokhumbo za nkhani za ndalama umayamba kusamveserera common sense yanu. Ndiye kumbukirani ichi, ngati atabwera munthu nkuzakulonjezani zoti muyiphula pa usiku umodzi okha, ingozipasani funso limodzi lokha: nchifukwa chani mwayi uwonso wawu abwera poyera nkumazagawana nanu inuyo nkumachita sichibale? Sakukudziwanisoni bwanji ngati ali ndalama kale akufuna kulemeresa anthu, sakungotenga ndalamayo nkuyamba kugawa ngati give direct posawauza anthu kuti ayikenso kaye zawo. Mawu anga omaliza, kaya mufune kaya musafune, juga ndi uchimo kuchokera ku mpingo wina uli onsewo muliwo, ndipo musapusisike ndi mawu achijuga ena ali onsewo kandi chingulu omwe angawabwerese nawo kaya kuti betting achina avieta MC onsewa ndi mascammers opya kuposa mascammers omwe mmawaganizira inu kuti ni mascammers. Masiku ano mascammer alipo ambirimbiri pena palipose pamene mulino pochongofunika ndi kuyang'anisisa mmene iwo akubwerera. Chifukwa ndikuuzeni chinthu china chake chomwe anthu ambiri simmachiziwa: mabanki omwewa ndi mascammer. Ndalama yanu mwayigwirira ntchito kwa nthawi yayitali kufutika kukhesa thukuta kukawapasa iwo akusungireni chabe ndalama mwezi wina uliwonse nkumakudulani kupanga ka service aka kudula. Ndalama yanu atayibwereka iwo apanga mabiliyoni za ndalama zambirimbiri zimene atolera nkumakazipangira ma business. Tiyeni kumakupasani ngati inuyo ndi amene mukungongola ndalamazo. Umenewu ndi scam omwe anthu ambiri mpaka pa tsiku la lero lino samauzindikira. Mabungwe ati mbwe ambiri ndi mascam omwe akutichosa ndalama ife tisakudziwa. M'matchalichi mwenimwenimu muli mascammers omwe inu mukamapita ku chalichi mukupita ngati kukapemphera koma kuli kokasiyana
ya ndalama ena akapanga maprofit ambirimbiri. Umenewo ndi mmene moyo ukuyendera. Chongofunika munthu maso ako wali kuyang'anisisa pena paliponse pamene ukufuna uchosedwepo ndikupaona kuti kodi ndikuchosa poyenerera. Chifukwa even izizi m'mabanja mmene pali mabanja ena ali ndi uskama ochuluka, ena anamuvomera mamuna kamba kuti ali ndi ndalama. Umenewo ndiye ndi uskamawo, chifukwa choti ndalamazo zikangotha akakhala alibe kena kalikonse mumamuona zichitochito zambirimbiri kunyamuka kupita atammaliza munthu mpaka pa mapeto. Uskama ulibe kuti akupanga ndani, kaya wolemera amapanga uskamu, kaya osauka amene amapanga uskamu, ashehe, abusa, amabungwe ndi boma limene nthawi zina onsewa amatha kupanga uskamu, anthu nkumadilizika pansi kamba ka uskama wawowu. Ndine Dini Studios, ndathokoza kwambiri kamba koonera nkhani. Musayiwale kupanga like komanso kuyika comment kuti timve zomwe inu mukuganizapo za nkhani. Ndipo pa mapeto pakenso osayiwala kupanga share ndi kupanga tag anzanu aja nawonso azamve nawo za uthengawo. Thank you.